paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sa anak man na makapasada, awan ngamin ni Uncle ko Kapitan. Sapay ka na yun amala daw jay uay siya dinutukan ni Uncle. Ay, makapasuron mo't dayjay nga o ay say. Ado ti agreklamo akanayon kano amala daw. Irason na nga da kanumot sekretary ije barangay hall. Uwan nga ro dantay. Dandanik lang ibaga nga oray saanin nga umay ije barangay hall. Isumot nga min ti number 1 akagawad. Iso akapilitan nga iso ti madutukan. Iso nag number 1 dayjay. Ta iti karabyan na sakbay ti butaos. Kat nagsawar ang nagibunong iti kwarta. Ang asino ita tinalugay. Saan ka day adagiti nangibutos ken kuana? Gaputa inikan nala ida iti basit agatad. Ang imbutos damatad. Kapitan! Kapitan! Mariaw, awan ni Kapitan. San pa asimmang pait? Apay ka day? Jay nagpipintas alabirds ko. Tinakaw da. Ha? Sino nga tinangtakaw? Amukpay Saan mo't ngayon pakpaka mo tinagtakaw ti kinasasino na? Nakakulong ka di dagiti bilit mau. No daduma kat ikulkulong ko. No daduma mat kat ibulos ko. Anya nga ti maris dagiti bilit ako nam. Berde ken duyaw, chief. Tulungan dakman nga agbiro. Sige, tay baga ka dagiti kakadwak nga agbiro kami. Uray si ka, makipagbiro ka mait. Angam, nalapit ka mait. Makabiro ka nga ta. Unay ka dagita taon. Uray bilit amapukaw. Umay dapay la ibaga dita barangay hall. Bilit online. Saan nga min na basta bilit dayay? Ribaw, ti bayad dayay bilit. No siya, day tak bilitan ti paggasgastusak iti ribo a kwarta. Ha? Di pa'y masida. Tanagbasi mo ti bagina. Saan ang masida ti aday ti panunot ti nagtarakain? No di kat ay ayam ti mata ako nada. May ayo da amang kitkita kasjay. Wadula, main imbag pa'y jay manok atarak na ka. Tamabalin ko apartyon no awan ti masida. Uwin nga rod, tasikakit masida ti aday di ta panunot mau. Isuda kit saan? Kahit ingka makipagbiraw. Ay katwin tapno ito aday na, kit may rano da. Day tala inom ti paglaingam mo sika. Uray ata saan kumot agat gatangay. Di ka nagreklamaw no tumulong akman iti agkasapulan. Lakwan nakman iti sabaw, taglaba akman laang maray. Apay takas la masuron ka gumatang iti sabaw. Mapanak ko may jay bangkag. Ngam awan kadwak, iso mapana laglaban na. Napanan ka din ni Badung Mau. Taapay nga awan kadwam. Napan nakipagbirok iti jaskia bilay. Bilit ko na maray. Apay ko mang agbirok da iti bilit. Di mo pa'y gayam amaw, di imbaga ni Mario anatakaw ka no, ti bilit na. Natakaw wano sinda ti pusa. No sinda ti pusa. Di adalat ako mamasarakan da adot-dot ti bilay, iti aglawlaw ti balayda. Ang awang kanumaw. Ay, iso siguro asaan nga imay ni Kuarog ijay balay. Taadaman gayam na pandabiniro. Nakapanawan ni Marituyang. Kasurun na, numapan tumulong ni Badung na dita barangay hall. Awan ka no nga mintiswildo na dita barangay hall, Maray. Agpay sumot kit di Gaputa ka na yun at tumulong no adapaskan dita barangay hall. Iso ti umuna ang maayaban. Saan ang makita ni Marituyang dayta? Saan kumatkit di ang mapabasol ta kumarita? Tama isakripisyo ti trabaho dano kasjay. Uwan matkit di No apay ngamin ano kumandidato ni Pari Badong kat maabak mag. Uwan ngagpaysaw. Apay nga ta maabak mag. Nagagut mo't at tumulong iti trabaho no daduma. Mariaw,
Saan nga taasin dati asaw? Wano pusa dagiti bilit maw? Ay saan na mabalin asidaan da dagiti bilit ko? Agkapsutak no kasta. Ha? Adun tinagdamagan tayo. Ngamawan ka numot tinakakita iti bilit. Agbirok tayo pa, Chief. Tayo kunakon. Agkapsutak no awan ti bilit ko. Anya ko mga iti koneksyon ti bilit iti pigsam. Basta, pigsak dagiti bilit. Nang runa no makitkitak idang aking kinamat kan aglinlin na ngay. Nagmayat abuy-buyaan. Kasano tayo pa ita masarakan dagiti ngay. No ngay pimanaw dan. Imadayo dan. Ay, saan kumamot, Chief? Saan kang agsawi ti kasta? Agkakapsutak ko nakmanan. Ribo nga ti pinanggatan ko kadagijay abilit. Ang mga nutimmayab nga imadayaw, dagiti bilay, tapasapsapol ni Mariaw, maray. Ay, saan nyo kadilat taan na sarakan? Ay, saan mo nga raw? Adun tinapanan kin nagdamagan may, ngam awan. Amangan mo't no nakaadayo dagita abilay. Dayta nga rod timbagak, ngam saan amawat ni Mariaw. Agkapsot ka no awan dagiti bilit na. Ay, kasla ubeng amaringguran no di na makita dagiti abalbalay na. Pang sapsapulan pa'y ngay kadagita bilay. Sinapulyo ka di kadagiti kakaaruban na. At damay saan may anapanan. Taan na iputputong abalay, kan awan mo ti ubing iyay. Ay ngam, kasano no ijay tinagturungan dagiti bilit. Aha, patsimay tamapan iyay, kan nagadayaw. Amangan mat no agpaiso ti atap ni Marikwanang. Nga amangan no napantibilit ijay na iputputong abalay. Diyay balay iti tuktok ti turo, danday. Wen, ado ti kay kayo ijay. Amangan no ijay tinapanan dagiti lovebirds ni Mariaw. Makadanon da nga ta ijay, kat adayaw, antay. Adda payak dagiti bilit, di makadanon da ijay. Ay, hunan niya. Bilit nga raw, di adapayak na. Kat ti adda payak na, makadanon uray adayaw. Saan aya? Saan nyo adinanon? Taamok ang masadot kayo, taadayukot nga road. Dua-dua ngamin nga daday jay, antay. Padasan nyo ati mapan ijay. Tapno mapnek ni Mario, asap-sapulin nyo at talaga ti bilit na. Ay, imbaga namat amang tadkano iti gungguna ti asinuman na makasapol. Ha? Imbaga na day tantay? Adda kano itid na agungguna? Agpaiso ka day nga dagungguna ti makabirok iti bilit ni Mariaw, maray. Dayta mo ti imbaga ni Mario iti barangay hall, tas immadot nga min dagiti tanod nga agbirok. Apay asimmadot da. Nabannog da kanaw. Iso nga imbaga ni Mario, nga da itid na agungguna, tapno agalibtak da ama pa nagbirok. Iti na iputputong abalay ti di da pa'y napanan kasta kaday, maray. Wan! Ay, siyak man ti mapan ijay na iputputong abalay. Bareng siyak ti makaala iti gungguna nga itid ni Maria. Apay dahi tadaan na tangkal nga awit, Maw. Adda pa na, kat mang namnama ak ngagbaligi ak. Papanam, apay nga agbaligi ka ako nam. Secret, saan ko nga ibagbaga, tapno saan amasukal. No kaskasano, mintes no saan aswerte ti papanak ita. Anya, ay umay kanto yan. Anya ti sasawaman. Naluganan ka kaday. Aha, di ka man si kabadong. Di takan tanda papanak. Di naksursurutan. Ha? Papanan na nga ta. Apay nga imbaga na, saan ko kanwa sursurutan. Ay, makamumalalitan. Bakitan mo tayo. Amunan, tararamidan na. Adda akong itinaiput-putong abalay. Awan mo tao. Adda mang mangag ko nga uni ti bilet. Mabisinda siguro. Ay, lokatak ti tangkal. Kat ikak iti kanon ti bilit iti unag ti tangkal. Ikak iti galot ti rikap na.
Tano umunag dagiti bilay. Iguyod ka, tapno mairi ka. Ang lumungak, tapno didak makita. Apaman ang makaunag ti bilay. Marikepan, babaen iti panangiguyod ko iti talay tireka. Ay! Aglemeng akaun iti karutan. Atay ta, imunagan ti maysa. Nagununay. Ang mga nuay-ayaban na ti kadwana. Nay, atay ta. Imunagan ti kadwana iti tangkal. Iguyod kun ti talay, tapno agrikap kat saan da makarwar. Ay! Siyak tinakabirok iti bilit ni Mariaw. Saan ko nga itad ti bilay? No di na itad ting karina agonggo na. Nay, adamat igam mo atangkal na natuyang. Adamat duha bilit iti unag titangkal. Ayaban nyo ni Mariaw nga akin bilay. Ha? Da kayo ka di tinang takaw iti bilit ni Mariaw, nana? Anya nang takaw? Inalak ijay na iputputong abalayan niya. Napan kayo ijay? Katuan, nagsapsapul kayo. Ngam di yun nasapulan. Tadi tala ang asidog tinapanan niyaw. Sino nga iti kaduhayo napan ijay na iputputong abalay, nana tuyang? Awan kadwa, nagnaak asisya. Iso nga awan mo't kadwa, amangala iti gonggo na nga itad ni Mariaw. Mabit lang nga raw, tawagak ni Mariaw. Da kayon to ti agsarita, apaman na sumangpay. Itata nasarakak dagiti bilay. Anya ting karaim agungguna. Nasarakan nyo ka di talaga dagiti bilit? Mangmangag mo mo't siguro ti unida. Ngam saan ko pa'y nga itad. No de mo itad ti gongguna. Kasanuan na tiliw mo ida? Saan damat apaasit gan no sa bali a tao? Ay kadiskarte lang. Aramatan ti utak, tapno adda grasya. Ay, bilibak kada kayo. Mabit lang terwar ko dagiti gunggunayo. Adu ngamin ti impaw itda kanyak ang naggapo iti abroad. Ikang kayo iti kape, sabon, noodles, ken chocolates, nana. Ay na, ay, nagaduma dagitan baraw. Nangalaam ka di kadagita. Imported, mate. Inted ni Mariaw, tanabirukak dagiti bilit na. Nakalaam ka di ti bilit. Iso ka di nga inalam ti daan at tangkal. Una, idinadamag ko nga addaitad ni Mario Agungguna, naggunaya kadagaws. Ay nalaing ka mga ruda. Adu kami anapan nagsapaw, ngam saan mi anasarakan. Kasano, naariwawa kayo siguro ang nagbiro, mabutang da. Ken awan matintugot mi atangkal. Kasano nga'y amaalayaw, tiliwin nyo ka di nga ima-ima, o masidag ka di kada kayo ti bilay. Anya nga'y tinaramid mau. Siyempre, inikakti ka ng ti bilay iti tangkal. Naglemenga, ngem impagod ko ti rikap ti tangkal. Idi imunag dagiti bilay, ingguyod kun ati talay, nagrekap. Ay nalaing ka magayam to yan. Inatoy na kami. Ta saan mi anapanunod da ita? Apay, kaam-amaw nga damot amaw. Dakkel akan tiyaw ni Marituyang tinaramidan na kwarog. Unro danday, nakababain pa'y. Iso nga uray babae, timay sa atao, saan arumbeng at agibasitan. Saan kumatkit di atag-tagibasitan ani na natuyang? Angam talagang inatiw na kami? Kaslang angaw tinapasamak. Isukit din amay sa babae, kan bakit pa'y tinakasapol kadagiti bilet. Ilibak kininanatuyang tata. Mano tayo anapan nagbirok iti bilait ngam saan tayo nasarakan. Uy nga rod baraw. Kantsawan nakpanituyang ka. Ta isaw tinakabiraw. Damot ka ba lang ti babaya di tayo naaramidan niya? Di tayo nalagip tinangalay ti tangkal.
Kan kanan ti bilay, tapno masidag no kas pangarigan makita tayaw. Nagdamot paglaingan ni nanatuyangan niya. Iso amanipod ita. Mabalin ko adamagay no anya ti ising-asing na no adda parikot kaw. Wan tataba daw. No addaman parikot mao. Damagang kininanatuyang. No anya ti ising-asing na. Tingi-tingin yung matadwa. Sakbay amang ngedeng kayaw no anya ti aramidan yaw. Bayam takas ta ti aramida, kwarag. Idi kat san ko nga ipirpirit. Iso akanayon kami nga agsubang. Ita, sa anay. Good job, Nana Toyang. Inatiw mo dagiti lalaki anapan nagbiro. Ala sigay. Ditan tinagipusan ti sapalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Junreb. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iti kay panagdengag.